kibol ham ti ti. Nang midang hon la achi masa hoi am ham. Lai khu mo tam ta mo police ho dim set ba na. Tam ta lo hit la khu. Nom ta in, ina ana um uvin nang. Alum loi lum uvin nang, na op langa na chim phat le, na thal nga lum uvin nang, thal nga na chim phat le. Op uvin nang, phone ve vo. Athahat dom che keiho. Ka kal uvin, ka gam man u toh. Gilkel dangchah thoh in. Ka um uvin, tui jong don ding um poi mol. Gamla hi. Go bet but jing la hi, ka pha uvin. Hoilang mun ka lhun hitam jong ka heta pouve. Amun vang hi ka lhun go na tele kilom in. Hiti bep se va hi ipi ibol doh diu ham, sopite ho. Ana bazar kai loi. Cheng le. Anal nal na kisem loi, phaiche loi. Hoilang lang jon loi. Anop nop na na um tauvin. Nunao chapang genthei hesoh tah a, lam lhung jou louva hinkho mang ho. Gam huhna a ka vaikon hi ipi jong ilolhin diu ham. Hijongle ka pohnat jal uva ka mol kal nau hi. Keiho dinga ka pohnat suhlhapna khat hitan tin. Ipi ibol doh ding jong tahsan um deh pon hi. Nom sel sel in, hoi sel kisil ngim sit set na uvin nang. Ina na um tauvo, sopite ho, lhangmite ho.